Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Dimans le 21 Oktob. Nou demar avek bann gran tit. Prosedir laplikasyon pour ganny en don anba skim Seed Capital, linisyativ kot gouvernman i donn 50 000 roupi en dimoun pour konmans en pti biznes, pou sanze apartir lannen prosenn. 16yenm kolok enternasyonal lo letid kreol ki pou regroup plis ki en santenn partisipan sorti atraver lemonn pou fer isi Sesel sa lannen e pou koensid avek 33yenm edisyon Festival Kreol. E bann dirizan atraver lemonn pe demann plis leksplikasyon avek Larabi Saoudit lo lanmor sa zournalis saoudyen Jamal Khashoggi dan lanbasad son pei an Istanbul, Latirki. Nou al lo bann detay aprezan. Apartir lannen prosenn, pou annan sanzman dan prosedir laplikasyon pour ganny en don anba skim Seed Capital. Seed Capital i en linisyativ kot gouvernman i donn 50 000 roupi en dimoun pour li konmans en pti biznes oubyen servi sa larzan pour ganny en loan avek labank pour konmans en biznes. Gouvernman in met en sonm 25 milyon roupi dan sa skim, 5 milyon roupi i ganny donnen tou le lannen avek 100 pti antreprener ki zot laplikasyon i ganny aprouve. Sa i son lanmizik en DJ ki ti ganny asiste anba skim Seed Capital lannen pase. An 2017, 100 pti antreprener ti benefisye avek 50 000 roupi pour konmans zot pti biznes. Sa lannen i annan selman 65 pti biznes ki zot laplikasyon in ganny aprouve. Sekreter prensipal pour Lendistri avek Devlopman Antreprenarya, Roger Toussaint, in dir ki i annan serten defayans dan lafason ki sa skim in ganny administre dan lepase. Sa i fer ki i annan en revizyon polisi kot lannen prosen laplikasyon anba skim Seed Capital pou administre par Lazans Lantrepriz Sesel. E dimoun pou kapab soumet zot laplikasyon pandan lannen antye, olye ki zis dan en peryod letan defini. Dezormen i pou en walk-in system. En dimoun ki li, ozordi, i leve, i annan li en bon plan, i annan en bon proze, i kapab vin devan, son laplikasyon i a ganny konsidere. So, sa i en step in the right direction, kot nou pe donn sans plis dimoun ki ler ou proze, ou santi sa i en good project, ou avans devan e ou meet kriter, natirelman ou case i a ganny process, komite i a evalye e ou a kapab benefisye. Ler sa nouvo prosedir fer laplikasyon i vin an fors lannen prosen, priyorite pou al pour bann biznes inovativ, 25 poursan larzan ki al dan sa skim tou le lannen i rezerve pour bann pti biznes inovativ. Bann zenn partikilyerman, bann dimoun ki annan lentansyon al dan biznes, pour come up with new ideas e dekouraz sa bann aste revann ki, parey mon'n deza eksplike, i pa pe anmenn nanryen pour nou lekonomi. I annan posibilite pour en aplikan ganny asiste de fwa. Msye Toussaint in dir ki Lazans Lantrepriz Sesel pou annan plis kapasite imen pour fer swivi neseser pour asire ki bann pti antreprener i servi larzan ki zot in gannyen pour biznes ki zot in dir zot pou fer. Zofisye ki fer polisi, bann ki pran desizyon dan pei, e osi bann dimoun ki anvi konn plis lo rezilta bann diferan resers ki'n fer lo bann pei kreolofonn, pe ganny envite pour asiste en kolok enternasyonal ki pou fer sa semenn. Sa 16yenm kolok enternasyonal i aktivite mazer Festival Kreol. I pe organize par Liniversite Sesel an kolaborasyon avek Komite Enternasyonal Letid Kreol e Komite Festival Kreol isi. Vandredi, bann komite ki pe organiz sa kolok enternasyonal ti rankontre pour finaliz bann dernyen detay lozistik sa kolok. Nou fason viv konman en pei kreolofonn i diferan avek bann lezot pei kreolofonn, ki bann devlopman e pratik ki annan dan sa bann pei, e kwa en pe zot listwar, e eski i annan keksoz ki sa bann pei i kapab aprann avek kanmarad? Sa i serten bann size ki pou ganny prezante e diskite dan sa 16yenm edisyon Kolok Enternasyonal ki Liniversite Sesel ansanm avek Komite Enternasyonal pour Letid Kreol e Komite Organizasyon Festival Kreol pe organize. Direkter Lenstiti Resers lo Lalang e Kiltir Kreol kot Liniversite Sesel, Madanm Penda Choppy, i dir sa kolok i diferan avek sa bann ki'n fer isi dan kad Festival Kreol, akoz li i lo en bokou pli gran lanpler. I plito en kolok ki reyni bann akademisyen kreol a baz franse, sirtou bann kreol a baz franse, parski nou annan bokou an komen. Ki manifestasyon tou sa bann resers, tou sa bann letid, e bann akademisyen, bann entelektyel dan sa domenn, zot zwenn ansanm, i vin parey en vitrin kot la nou met deor tou sa ki nou'n fer resers. Me i osi en loportinite akoz bann konferans letan i ganny fer, nou ganny sans pour nou diskit, debat lo bann problenm an komen, oubyen bann proze pour devlopman ki nou kapab antre lo la an komen konman en group. Lefet ki rezilta diferan resers ki'n fer par serser sorti en pti pe partou atraver lemonn lo bann diferan pei kreolofonn pe ganny partaze dan sa forum, dwayenn Fakilte Lar ek Devlopman Sosyal kot Liniversite Sesel, Madanm Joëlle Perrot, i dir ki sa i vedir ki i annan konesans e lenformasyon lo plizyer laspe. I pou koz lo lengwistik, i pou koz lo lekonomi, i pou koz lo devlopman kiltirel, i pou koz lo lanmizik, lo moutya, lo sega ravann, lo poezi, lo romans, tou sa bann keksoz koumsa ki kontribye dan nou kiltir. Me i pou koz osi lo bann swa ki bann diferan kominote kreol i fer, politikman, ekonomikman, etsetera. Ler bann serser i vin ansanm, dan sa kolok i annan trwa aks, swa ou koz lo ledikasyon, swa ou koz lo kiltir, swa ou koz lo devlopman. I annan bann filozof ki vin eksplik ou ki mannyer pour mentenir e soutenir ou devlopman konman en pep. Liniversite Sesel i alor envit tou dimoun ki kapab pour swiv omwen en sesyon sa kolok ki konmanse Dimans le 28 e ale ziska le 3 Novanm. Tou bann desider pour vin ekoute, ki se swa lo kote ekonomik, ki se swa lo kote politik, ki se swa dan ledikasyon, bann ansenyan, konmsi avan nou pronons nou lekor, nou ava ganny lenformasyon. Akoz nou pa pe koz zis lo kreol la, nou. Nou pe koz lo kreol dan en sitiasyon plirileng, par egzanp, akote angle, akote franse. Akoz nou'n vwar, nou dan tou resers ki nou fer, ki ou pa pou kapab les lalang sa pep de kote, si ou le li menm li sa dimoun i avanse. Me kekfwa, mannyer nou pe fer li, ki nou bezwen reaziste. Donk, dan sa kolok, bann serser pou vin propoz sa bann keksoz. E apre nou, se la kot nou, nou arete. Bann dimoun ki pou met an aksyon sa bann keksoz, zot ki pou pran sa bann lenformasyon. Savedir, kekfwa, nou fason fer, se dan sa kolok ki nou pou ganny larepons. Plis ki en dizenn pei kreolofonn, ki enkli plizyer dan Karaib e rezyon Lanmerik, e osi Losean Endyen pe partisip dan sa kolok. Lapolis pe demann sa fiy dan sa portre, Yves Tranquille, ki annan 13 an e ki reste Roche Caiman, pour pran kontak avek son paran ouswa lapolis o pli vit posib. Okenn dimoun ki'n vwar sa fiy, swa li tousel oubyen akonpannyen par de lezot fiy, zot ganny demande pour pran kontak avek lapolis lo 428 8000. Lapolis i oule fer rapel manm piblik ki i en lofans grav pour gard zanfan anba laz dan zot lakour ouswa dan zot prezans san konesans ouswa laprouvasyon paran. Bann fermye e bazardye ti pe vann zot prodwi dan en lafwar ozordi. Minister Lagrikiltir ek Lapes ti'n organiz sa lafwar dan kad aktivite Lazournen Mondyal Manze ki ti le 16 Oktob. Sa lafwar manze lokal ti fer kot NSC Hall. Gro manze, fri, legim, pwason fre ek pwason sale, zepis, menm fler, ti an vant dan sa gran lafwar ozordi. Ti osi annan galet, konfitir lokal, asar, piman kraze e osi chips mayok ek bannann. E en kantite dimoun in profite pour desann vin aste sa bann prodwi, menm bann plan fri, legim ek fler. Ti menm annan en landrwa detant pour dimoun asize avek en benn pe animen. Laplipar dimoun ki SBC ti koz avek in dir ki zot ti a voudre ki i annan plis aktivite parey. Well, mwan mon krwar i devret pli souvan. Ou fer li de fwa dan en lannen. Akoz ou fer li tro bokou, i pa pou fer sans, me si ou fer li de fwa dan en lannen, pou mwan bokou keksoz mon pa ti ekspekte. Mwan menm, mon'n aste en kantite bann pti plant partou. Mwan en peser, me mwan mon'n aste bann pti plant. Me en keksoz ki manke, peser dan sa lafwar. I byen, li, zot, selman zot ti devret fer li pli souvan, si pou byen. Apre, bann dimoun ki pe vann, zot kapab fer desann en pti pe zot pri, koumsa dimoun ti kapab aste plis. Mwan la, ben, en pti pe gou, se ta ki pe aste ki anvi, en pe fri, en pe legim. Mwan, mon kontan mon fler. Bann kwel laba, apre bann kannar ki mannyer bann kapab met bann fil pour soy zot, vreman senp. Ka servi dibwa oubyen bann poto feray. Minis pour Lagrikiltir ek Lapes, Charles Bastienne, ti osi pe fer letour pour regard sa ki ti pe ganny ofer. In dir ki sa lafwar in en gran sikse. Mon krwar ki sa manifestasyon manze lokal i en keksoz ki bann fermye depi lontan ti pe espere. La ozordi, avek nou mobilizasyon ki nou'n fer, nou'n vwar pour dir bann fermye in desann an gran kantite. Mon kapab menm zot in depas mon lekspektasyon. Nou pa ti zanmen ekspekte pour dir nou ti kapab ranpli sa NSC Hall ozordi, be nou'n ranpli li depi bout pour bout. E sa i montre ou pour dir bann fermye i determinen. E apre ki nou'n lans nou plan konprehansif lagrikiltir, bann fermye i on board. Partou kot mon'n pase, mon'n ganny sans enterakte avek zot. E zot tou zot anvi pour dir nou gouvernman i pous sa bokou pli devan. E zot in dir mwan zot kapab prodwi bokou plis ankor. Pour fer rapel, in annan en letid ki'n fer resaman, ki'n vwar ki annan en tandans lobesite parmi bann zenn Seselwa. En lafwar parey ki pe promouvwar manze lokal, sirtou gro manze ek legim, i sirman en bon lide pour bann paran. Mon krwar lefe ki annan en pe fri la, mon war bann diferan varyete fri. Mon krwar nou merit profite aste en pti pe dan sak sa bann plan fri, e i pa vann tro ser, 50 roupi. An retour, nou pou ganny, nou a fer bon rekolt. Mon'n aste bann plant lokal, par egzanp limon, passion fruit, apre ponm lokal. Akoz en pti pe pli ser, konpran mwan. Si ti vann en pe pli meyer marse, nou ti pou aste plis. Wi, mon en bon lide, me selman fodre osi kontrol la ou manze akoz parey friyapen, mayok, patat osi fer gro. Me nou limite ki nou fer avek ladob. Menm bokou disik ladan, brile olye fer ladob, pa griye. E pour bann zanfan, landrwa ki ti pe atir zot, sete kwen pour zannimo, kot la ti annan lapen, kannar, kwel, e osi de sousouri. Sa lafwar manze lokal i sirman en avangou pour bann aktivite Festival Kreol. Si tou i mars byen, Teat Nasyonal Mont Fleuri i ekspekte ouver ver milye lannen prosenn avek son anndan ki pou bokou pli modern. Dernyen spektak laba ti fer en an pase e bann demars pour son renovasyon in deza demare. Batiman Teat Nasyonal Mont Fleuri ti form parti Kolez Regina Mundi, ki ti ouver an Zanvye 1957 e fermen an 1980. Boner dan bann lannen 1980, oubyen preski 35 an pase, sa batiman ti ganny transformen pour vin en lasal Teat Nasyonal. Parmi bann pyes pli renonmen ki'n akeyir ti Castor par Patrick Victor an 1985. Okour bann lannen ki'n pase, in annan plizyer travay renovasyon ki'n fer lo sa batiman. Lannen pase, Konsey Nasyonal pour Lar ti pibliy tender pour rod arsitek pour fer nouvo design pour anndan sa batiman. Tender ki son CEO i dir zot in ganny larepons sa lannen. E resaman in annan en nouvo tender pour rod bann arsitek pour sa proze. Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour Lar, Msye Jimmy Savy. Nou pe fer renovasyon dan son enteryer, akoz nou pa kapab tous sa building deor, i en moniman nasyonal. Nou pe refer tou keksoz anndan, enkli son plafon, son stage, son backstage, tou bann fasilite ki bann artis bezwen, bann servis, toilet facilities, son bann landrwa kot artis i relax avan en show. Nou pe fer bann seat pour lodyans, nou pe fer son bann lafnet, so tou eleman, menm son bann rido, e si nou met en pe lekipman pli nef ladan, lekipman son e lalimyer. I annan apre set kontrakter ki'n montre lentere, e zot pou anmenn zot dokiman bidding, tender, ankor dan 8 a 10 zour disi. Apre sa, si tou keksoz i pas byen, akoz tender board ki pou bann prosedir, ler tou keksoz i pas byen, nou pou konmans renovasyon. Dan pei deza annan lezot lasal teat, konman Sant Konferans Enternasyonal, kot Liniversite Sesel Anse Royale, e Teat De Palm lanmenm Mont Fleuri, kot Konservatwar Lanmizik, Ladans ek Teat. Me Msye Savy dir ki pli i annan fasilite pour sa bann artis, pli pli bon. Teat De Palm i en tre pti teat, sa i en pli gran, e i annan son spesifik ki diferan. Teat De Palm i en pti teat ki vo lapenn parle, i annan en valer istorik, anmenmtan i annan en valer, si ou le, kiltirel ek li. Alor, i pou ed en kantite bann artis ki anvi fer zot bann spektak, bann zenn artis sirtou ki pe konmanse, me osi bann artis etabli ki anvi fer bann spektak spesifik, par bann spektak unplug, i pou ed osi bann dimoun ki fer teat, akoz i en pti teat tre apropriye pour teat. Dapre lenformasyon ki mwan mon annan, Dernyen renovasyon ki ti fer se an 1986, apre 32 an pase. E sa ti fer avek en led, donk par gouvernman Franse. Batiman Teat Nasyonal i annefe annan 61 an. E Msye Savy i dir ki sa proze renovasyon i a kapab kout plizyer milyon roupi. Swa nou fer renovasyon, swa i tonm, nou kit li abandonnen, e swa si nou servi li parey i ete, i pou kapab tonm lo dimoun plafon. Alor, mon krwar renovasyon i vo lapenn ki ou les li dan labandon koumsa menm, e ler ou pe renouvle, ou pe renouvle, i pou kapab ed bann lezot artis ki anvi devlop plis dan nou pei. A leksteryer, i pou sa teat, i pou reste parey, o nivo ki ou pe get li. Me a lenteryer, i pou bokou pli byen, i pou pli konfortab, i pou pli zoli, e pou bann fasilite pou pli modern, e pli apropriye pou bann artis servi dan lemonn modern ki nou pe viv ladan konmela. Ketty Marie i Miss Créole des Îles 2018. Manmzel Marie ti ganny kouronnen yer swar pandan en seremoni ki ti fer kot lotel Berjaya, Beau Vallon Bay. Parmi son bann responsabilite, se ki i pou vin en anbasadris pour Festival Kreol ki pou fer byento, kot i pou osi diriz Laserenad. Mon'n deside pour mon zwenn Miss Créole des Îles 2018, pour mon selebre mon lanmour ki mon annan pour nou kreolite, atraver demontre mon lanmour pour nou lanmod, nou kiltir e nou tradisyon. Mersi. Ketsia Marie parmi sa 10 kontestan ki'n partisip dan konkour Miss Créole des Îles 2018, e i ti sizyenm kontestan. I ti resevwar son kouronn avek Miss Créole des Îles sortan, Manmzel Omegane Jean-Marie Ciseau, ki'n port sa tit pandan sa dernyen 2 an. Sa apre ki bann partisipan ti'n entrodwir zot lekor avek lodyans, parade dan diferan kostim e menm perform en ladans tradisyonnel. Vreman partisip dan sa pageant pour mon ganny okenn pri, mon pa ti pe target gannyen vreman. Me mon kontan mon gannyen, mon kapab dir. E mon konpran pour dir enn zot rol la, se promouvwar en pe bann kiltir kreol. Ki ou mazinen fer petet? La, an se moman, non, dan mon bann plan ki mon annan pour fer, i enn parmi organiz bann laklas pour bann zenn, bann workshop, pour target sak pti bout dan nou kiltir, nou ladans, nou bann art, tou keksoz dan nou kiltir ki pou enteres bann zenn, pour fer keksoz ki bann zenn pou actually vini, nou kiltir, nou lidantite parey in ganny fer sorti, ki nou ete san nou en Seselwa, nou en Kreol, ki nou ete san nou kreolite, ou kapab dir. Pri pour dezyenm prenses in al pour Natasha Chetty, kontestan nimero 10, ki'n osi ganny pri swa piblik e pri pour meyer lenz sware. Premye prenses ti kontestan nimero 4, Tisha Loze. Tisha ti osi Miss Photogénique. I annan plizyer proze ki pe atann Miss Créole des Îles 2018. E i annan sa mesaz pour bann kontestan prosen konkour. Pa bezwen kanmi. Mwan osi, lo komansman, mon ti hesitant pour mon zwenn Miss Créole. I en journey ki vreman gro. You get to know nouvo dimoun, ou konn en ta kontestan, ou build en friendship ki pou last for a lifetime. E that's it, zis pran sa kouraz, zwenn li pour have fun, pour reprezant ou kiltir, si ou proud pour ou kiltir, of course. Parey mwan, mon ti annan en ta mon pa ti konnen, mon'n aprann. E sanmenm sa, mon kontan mon ganny sa tit, koumsa mon ava ed lezot manrmay, lezot zenn osi konnen. Ben, mon tre satisfe mannyer in ale. Sa trwa ganyan ozordi, nou ti ekspekte ki zot ti kapab bann ganyan tanto. Me lekel ki ti pou sorti dezyenm, trwazyenm, ti en konpetisyon ki zot bezwen fer antre zot. E finalman, sa ki'n fer pli bon prestasyon, e ziri in apresye larepons ki zot in donnen, zot parkour ki zot in fer, in gannyen. Me selman nou, lo kote lorganizasyon, nou satisfe avek rezilta. E nou felisit nou bann ziz pour sa bon travay ki zot in fer. Miss Créole des Îles, nou pe etabli en platform pour zisteman sa ganyan vin en anbasadris tou bann zil kreol. E dan sa parkour, nou lo bon semen. Ozordi swar avek nou, nou annan reprezantan Anbasad de Frans ki pe ed nou pour fer Miss Créole des Îles vin o nivo enternasyonal. E tre byento, mon kapab konfirmen pour dir La Réunion i pe travay lo son Miss Créole, e lannen prosenn nou pou annan en kontestan sorti La Réunion. E dan menm loptik, e dan tou departman franse dan bann pei kreol, sa dosye pou ganny transmet ki, a la fin du compte, Miss Créole des Îles i vreman vin Miss Créole des Îles enternasyonal, e nou ava anmenn bann lezot pei firamezir ki nou ale. pour sa partisipan, se ki la i vin en anbasadris pour Festival Kreol. Nou pou war li pe lead diferan keksoz dan Festival Kreol, parey Laserenad. E i annan bann travay pour li fer. Zisteman, mon pou anonse ozordi ki apre trwa edisyon ki nou'n fer Miss Kreol, nou pral form en lasosyasyon kot bann premye prenses, dezyenm prenses e Miss Kreol pou vin manm sa lasosyasyon. E zot pou stir sa komite kot zot pou ede organiz bann aktivite. E sirtou met an mars bann proze ki Miss Kreol i annan pour fer, e bann proze ki bann Miss zot menm zot deside pour zot fer. Distrik Anse Etoile i gran venker premye konpetisyon kanmtole enterdistrik. Final sa konpetisyon ki ti fer yer swar ti annan partisipasyon nef distrik lo Mahé ek Praslin. Pour sa en konpetisyon kanmtole, bann partisipan ti bezwen dans diferan morso sa ladans tradisyonnel, tel ki mazouk, dozado, men gos men drwat ek vals. Parey i leka dan bann tel konpetisyon, postir, lepa, lakadans ant danm ek kavalye i parmi bann kriter ki manm ziri i servi pour swazir en venker. Bann group ki'n vin la, zot tou konnen ki pou fer, zot tou konnen ki mannyer kanmtole i danse. E petet pour bann ziri, i pou en zafer ki zot pou bezwen rod bann mwen pti, konmsi bann keksoz pli detaye ki zot kapab war, ki zot kapab balans kriter. Pour sa en konpetisyon, manm ziri ti rekonnet bann partisipan par en kouler riban. An tou, bann partisipan ti bezwen dans trwa kalite kanmtole ladans senp ek trwa kanmtole ladans doub. E se distrik Anse Etoile ki'n ranport premye pri. Mon krwar nou'n ganny apepre en trwa, en senk practice an plis, senk practice maksimonm. Vi ki nou deza abitye danse, konpran, si nou koriz nou bann pti fot, kal nou kanmarad, ozordi nou ganny rezilta. E sa nou remersi mon manman, konman nou tutor, i vin get nou, konnen, i vin get nou, i fer nou practice, koriz nou bann pti fot. Mon krwar in ler pour nou go back to nou roots. Anmenn bann vye dimoun ki kapab koriz nou ladans en pe. Konpran? Ladans pe pran en lot step. E nou pou war ki tanzantan nou pou vini kekfwa pa dir normal, nou pou gannyen. Akoz nou pe stick to nou tradisyon, me zot pe evolye. Dezyenm plas ti ranporte par distrik Plaisance, swivi par Mont Fleuri dan trwazyenm plas. Menm si sa konpetisyon ti pe deroul lo en nivo distrik, in annan partisipasyon bokou zenn. Msye Gilles i dir ki sa i montre ki sa ladans i ankor popiler. Mon swete ankor ki pour lannen prosenn nou ganny ankor bann zenn dan distrik ki vini. Akoz ler nou ti fer, nou lans nou konpetisyon, nou pa'n fer li lo nivo kategori, nou'n dir depi 17 an an montan. Be nou war plis zenn ki bann dimoun pli aze. Pour mwan sa i en bon siny. Mersi pour swiv sa bilten e pas en bonn sware.